Артемий Георгий Михайловичтыын кэпсэтэ сылдьыбыт ол этэр ситэ илик эдэри бэрт. Оттон Семен Захарович барыһыт диэн киһилээтибит. Түөрдэн сааһыгар республиканы салаан олорбут киһи. Нааҕалас, тыыллыма. Түөрдэн сааһыгар. Биир түөрт диэннэрэ. Хайда биир нэһилиэгэ биир ырыаны халайыаҕа хайан баа буоллаат. Бэлэмнэннэ, бэт эрдэриттэн ол головалаан Өлөсөйгө да олорбут күүлэлээн икки туохха талыллар буоллаат. Балтым олорор, онно хонуохтаахпын, тиийэ иликпит. Буолбут исиэри гыннылар. Хайдах гынан бу бачча үлүгэрдэ уоп-буона күлэрдэ маай иһиҥэ быраас. Көтүллүбүт сирдэр бардар аастанан, сөптөөх хомуйар көһөрүллэн, бөҕө таһыллан, уулусса ыраас. Кумааһытарын көрбөккүн, бытыкка сытарын көрбүт. Үчүгэй буотах да. Мин билигин саныыбын, Маайа Ленятын дьэбэһээттэ көрөөрүм, үрдэ улахан бырыһын ылыа. Мин саныыбын, аныгы бу кэмҥэ аныгылыы салайааччы наада. Мин этэр этиим да Байсен Сергеевичка хоруттара сылдьабын, киллэрэ да суоҕа. Уопсайынан туһаайыы эдэр дьоҥҥо барыахтаах. Аны Айсен Сергеевич биэни толла да суох титигинэн. Олох эдэр киһи. Республика салайан олорор. Дьэ тоҕо хайдаах дириҥ өйдөөх кэллэ. Ол молодец диибин. Оройуону салайар кыахтаах диэн быһаарынаммын, кырдьаҕас киһи буоламмыттан бэйэм добровольно эйиэхэ таххаарыммытым гынабын диэммин киһибин да наһаа оннук уокка түспэтэ. Убаай доруобуйаҥ хайдаай диир. Диэти, киинэ харыстыы. Тэбиэбэт мачайбытын баҕар харыстаныаҥ этэ, бэйэбит да быһаарсан эбит диэбитэ. Бу, болорор. Үчүгэй тыл буолбат ханна мин үөрүөм суоҕа Кэл да кэл, давай да давай диэбэт. Үчүгэй буолуо этэ дии. Дьэ киһи диэн оннук буолуохтаах. Оннук сахалар кытаатан биһиги ол бэйэбит санаабыттан феккөттүттэн сорохтор Потапов буоллаллар чуолкай буоллаҕа Ол гынан баран биһи киирсэр санаалаахпыт. Эйиэхэ бүгүн арыһаары гынным быһыылаах бэйэһэ бииртэн хомуйдум. Ону бүгүн Сазоновка эттим. Совет председатель дии. Манна таххаарым баяниспын Шеба Алексеев Данил диэн олу Ленскэйтэн кэлбит музыкальнай школа үлэлиир уол баар. Манна батыһа диэн оонньуон наада буолла. Үчүгэй уолу. Ону нөрү көрдөстөм диэтэ, бэйэтигэр эрийэ сылдьаммын, оо эйиэхэ с удовольствием оонньуубун диэтэ. Бээкиэ, утуйан эрдэхпинэ уон аҥаарга звонигынна. Аркадий Михайлович, бырастыы Мин бобулуннум, хайаҕытыгар да оонньооппун. Тугуй бу? Миэхэ давление короллар да тугуйдара. Туох да бэйэбит хатаа көмүскэннэр киһибин. Бэриммэппин, туох да диэтиннэр. Ону бүгүн Сазоновка эттин, сыыһан өлөрө, онно культура управлениета Аргуновка эмиэ эттим. Баһаалыста миэхэ оннук давление оҥорума. Ол баянист диэн эһитэ агитациялаах, ким диэки куоластыырын билбэппин, агитатор мин. Онон баҕас ити бүгүн абый киһитин аҕаллым, манна киэһэ сиэхпит. Абый киһитин, бэйэбит киһибин биһиэхэ диэҕим. Оннук диэн сыыһа буолла.